Pini lethot sitame Dillai along porphai 12 ra achitim along pen puthot raki ahormu vangji pu raikom asaikhi atum arlo arlo pen birta longdunsi puthot porphai 1 ra minute 10 apor malom Dillai NH 39 atovarpi naka checking gate along ihum Dimapur pen kevangbom ihum red color Mahindra KUV 100 NXT KA car registration number WB02 BE 3503 along pen puthot 04 notes polythene packet morphine 2 kg 13 grams kenep long. Bangso drugs mate morphine bojar along mate hithi along ador pangrumpet pen 8 crore anbak doji pusi raikom asaikhi atum karjuhut nangthan pachinidun. Adunthu banghini kachingnang chek abangphu amen lapuson helo: Sidhu Nil Biswas, arta 25, asarbura amen Alok Biswas, lapen adunthu kachingnang chek abangphu amen Tuhin Dey, arta 30, RO Saktigar Bongo, Bongaon MPS, Bongaon District, North 24 Parganas, West Bengal, lapen bangso araki ahormu kevan ke Psychotropic Kohima, Nagaland, keponji ke West Bengal, Siliguri pusi raikom asaikhi atum karjuhut nangthandun. Bangso kiri kakuruk asai kacherapdun atum C20 Battalion CRPF, UC Chitaravel Gere, Assistant Commandant lapen Dillai OC PS lapen staff. Non amat kachingnang chek abangphu lapen hem konglong aphan Additional SP Crime NDPS alanglitum pensi do-an ason cheparidengbom. Rongagora pen Lawrence Lekthe, News 24 Karbi Anglong. Nanglitum joike pen sok ketok, lang keroi, inghan keroi, longle, harlong, heihui keroi lapen kesan avarsai nangjima? Nangji pulo tangte Dikreng Langso Sarlong Terang aphan humri iknon. Kalite labangso number along call iknon. A number lake 9395569378.